Pessoal, muito boa tarde e muito boa noite e muito bom dia pa tudo cabo-verdiano. N kre ben fla kada un algen ki sta nes live li. Live é razon di morte di Romeu di Lourdes e tanbem mas 3 morte logo a seguir a Romeu di Lourdes. E mas un mas un outro artista ki morre. Gentis, é ka normal. Tudu algen ki sa ten 3 live, nhos konpartilha porque é presizu nu faze nos voz pa nu pode obidu. Sinon, famílias ta morre moku sen nu sabe kual é razon ki sa ta morre. Nu ta da pa dodu pamodi nu ka sabe porque responsáveis ten ki ben fala des pandemia di morte di kabuverdianu. Tudu algen konpartilha porque sa ta konta mintira di morte di Romeu. Morte di Romeu di Lourdes, en primeiro di tudu, é ka asidenti di karu. Povu ka kre fala verdadi, pamodi povu sa ta skonde verdadi. Gentis, N ta pidi pa nhos tudu konpartilha kantu ta ben mostra nhos mas 3 algen ki more i tanbe nos grandi artista ki é mutu mas dja faze pa Kabu Verdi di ki Romeu di Lourdes ki ia more a sigir. Tudu algen konpartilha i N kre dexa es vídiu li ben klaru. Tudu algen ki sentra es vídiu li pa rispeta família di Romeu di Lourdes. Purki nos nu sa ta ben fala verdadi, nu ka sa ben disrispeta i nen ben poi família sufri más. Má família debe difende razon di ki morti di Romeu ten ki ser responsável. Ka so di Romeu, é di várius algen ki sa ta móre tudu dia. É normal. Gentis, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha porque es situason li es situason li é ka normal. Tudu algen konpartilha es live li. N ta pidi pa tudu mundu konpartilha es live li. Ok? Pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu konpartilha es live li. Nhos txoma nomi, nhos txoma tudu algen, tudu mundu porque Kenha ki sta na lista ki ta móre di li a un óra, duas óra, três óra di noiti, ô manhan sédu, ô otu manhan, purki sta lista di spéra di mórti. Gentis, ami N fala nhos kel-li, gentis go tudu tene medu. Nhos ka ten ki tene medu. Nhos ka txoma-m di dodu. Anhos, Elex ka txomadu di dodu. Nhos ka ba kridita na, na Ulisses Correia Silva. Nhos ka ba kridita na, na governantis di Kabu Verdi. Gosi nhos ka ten ki ben da ataki briga ku mi. É ka mi ki sa mata algen, é ka mi ki da nhos nada pa more. Ami N ta kontuina pé firmi ki razon di morti es AstraZeneca. Sta klaru. Agora, ami N ta kontuina ta insisti ki es guvernu li, es guvernu li ben mata povu di Kabu Verdi. É ka so lus. Lus é ka nada. Lus ta torna ben. Vida ka ta ben. Ulisses Correia Silva é responsável di tudu kes morti ki sta dentu di Kabu Verdi, porque é el ki leba AstraZeneca e dispos nunhun governantes, nen doutor, nen médiku, nen delegadu, nen ministériu di, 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 di saúde ka ta ben pronúnsia di razon di morti. É xuxadera ou kuzê? Anho nhos ka kre kai na real? É hora ki bu ka, porque ku kai ku morre pa, pa, pa fika, pa, é, se un vez ka, é ti kaba. Ka? Gentis, Governo di Cabo Verde ten ki pronúnsia sobri razon di morti. Romeu morre di problema di, di problema di kabesa ki é originadu sima txeu ki dja morre. E morre na kaza di se mãe, nem pa txiga hospital ku vida. E dispos e leba un show, e sta prontu di saúde. Romeu ka sta duenti nau. É AstraZeneca ki sta mata algen di Kabu Verdi. Agora N sa ta ben pega vídeo duru pamodi kenha ki leba AstraZeneca pa Kabu Verdi? Kel-li ki é problema. É kenha ki pa obriga povu toma AstraZeneca? Kel-li ki é problema. Kenha ki faze kanpanha pa dadu povu AstraZeneca masiva? Kel-li ki é problema. É li ki sta problema. Se es ki leba-l, es ten Governo tem ki responsabilizado. É ka normal. E kaba, ó, ki N ta fla nhos AstraZeneca é um veneno ki foi suspendido na Europa. AstraZeneca foi suspendido na Europa por causa de efeitos colaterais e também de vários alguém que mata. Agora, nhos ka ten ki xinti medu. Gentis, i algen sa ta fla-m tanbê, pamodi i pa N rispeta família di Rumeu di Lourdes. Ami N ka ami N disrispeta família di Rumeu di Lourdes? Rumeu di Lourdes ten ki papiadu purki el é un imajen di Kabu Verdi. Sima Michael Jackson kantu kel doutor fladu matadu ka fazedu live. Kantu live, kantu milhons di lives ki fazedu di Michael Jackson kantu el morre kel dia. Fladu es envenena-l, fladu es ka da-l midikamentu, fladu es da-l midikamentu eradu. Nton tudu kel-li papiadu ku milhons. Rumeu di Lourdes é ka di se mai ku se pai. Rumeu di Lourdes é un imajen di Kabu Verdi. Kala guvernu ta ba paga dinheru pa pode ba nteradu na Kabu Verdi. Pamodi ki tudu kes koitadu di Kabu Verdi ki mora na Purtugal ka ta nteradu na Kabu Verdi? Romeu di Lourdes ten ki papiadu pamodi el é omi di palku, el é omi di kultura, é un omi ki ten un bandera, ai el é un omi ki karega Kabu Verdi. Nhos ka ten, si abo go, si abo ki mora, ki é ka ningen, ki bu ta pensa ma bo é ka ningen, ami N ta kridita ma bo é algen go, ki bu ta pensa ma bo é ka ningen, kel é bu prubléma. Pa ningen, pa ningen ka ben entra live pa ben para-nu, pa no nu ka sa para. Si tilivizon di Kabu Verdi ka ta da notísia en kondisons, si jornal ka ta da notísia en kondisons, si governantis ka sa ta ben papia di razon di morti, anos é kel-li ki milísia dijital, é ka kel-li ki es fla milísia dijital? Governu di mpd é un governu ki faze más mal di ki tudu, nunka nu speraba na stória di Kabu Verdi ki nu ta tinha un governu ki ta ben daba povu un venenu ki algen ta móre i konsienti ami N faze kanpanha guvernu da AstraZeneca povu di Kabu Verdi konsienti ku notisia na Europa dadu ki AstraZeneca mata agora nhos oe kantu morti ki dja ten N sa ta ben mostra nhos 3 morti ki móre oji 3 morti oji djentis É triste. Nhos compartilha vídeo gente. Nhos ba ta compartilha txoma tudo mundo pa ben odja es vídeo li. Pa txoma tudo mundo pa ben odja vídeo. Por causa e e, e deixa mágoa. Ó, ó Lika. Lika. Ami di mágoa, ami nem ami mágoa é ka di meu, mágoa é tudo kes ki morre. Pamodi kuzê? Nen ses hora ka txiga. É hora ka txiga não. Es es foi matadu. Povu di Kabu Verdi, nhos ka kre seta keli Guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva ten ki responsabiliza, inda kre fika na mandatu. Ulisses Correia Silva inda kre fika na mandatu. Guvernu di Kabu Verdi inda nhos kre tam mo. Nhos para, n kumesa live. Kenha ki ka ta aguenta live sai di live. Kenha ki ka ta aguenta di live sai di live. Não, mo ki voz ka sa sai? Kel é kuzê ka sa sai? Kenha ki fla voz ka sa sai? Gentis, ka ten ningen ki ta tadja-m. Nhos pode ben ku falkatrua ki nhos kre. Pa tudu algen konpartilha, pa, pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa, pa ningen ka tadja-m. Nhos obi? E governu di Kabu Verdi debe ser responsabilizadu, purki sta sentenas e sentenas di povu di Kabu Verdi ki sa ben móre. Djentis, N ta mostra nhos prova di 3 ki ia móre oji. N ta mostra nhos di mas otus 2 ki moreba antis di Rumeu di Lourdes. É ku prova. Agora, Nhos nhos sa ta preokupa ku Alex ka sin? Anhos e Alex ki nhos sa preokupa kel kel ki da veneno ki sa ta mata nhos. Gente, nhos para kantu mi kumesa live. Xa N ka kompartilha nha live. Xa N ka kompartilha nha live pa N pudi ben papia midjor, ok? Xa N foka li Diáspora Kabuverdiana, Santiago Magazine. Nton, nhos para li, gentis. N ben konpartilha live pa tudu lugar. Nhos konpartilha, nhos txoma tudu mundu. Tudu mundu. Ulisses Correia Silva é el ki toma dinheru en troka di AstraZeneca na Kabu Verdi. Governu di MPD, pa, na nha opinion, pamodi ami é livri, governu di MPD debe lebadu ao tribunal, purki é da povu un AstraZeneca ki foi suspendedu na Europa. Governu di MPD interu, tudu kes delegadus di saúdi ki staba ta fazeba publisidadi, tudu ken ki faze kanpanha pa dadu povu AstraZeneca, es ten ki lebadu pa tribunal, purki kel-li é un asasinatu, kel-li é un jinusidu ki fazedu na Kabu Verdi. Kabuverdianus i kabuverdianu. Bu ka rispeta ningen. Nhos obi li, ki ka rispeta é guvernu ki tene povu ta more. Djentis, nhos obi ben li, ki ka rispeta kenha ki sta li na live, ki sa ta ben foka na Alex, bu sa foka kontrariu. Eli, nhos obi li, kenha ki sa ta ben foka na Alex, Alex ka sa mata ningen. Alex sa ta visa lista di morti ki sta. Alex é un mensajeiru, ok? Djentis, pa tudu mundu konpartilha, nu en kumesa nos live. Primeiro nu ta kumesa li na Romeu di Lourdes. Nu ta obi es entrevista li di Romeu di Lourdes pa nu pode intende. De Portugal, uma triste notícia que nos dá conta do falecimento do artista, político e ativista Carlos Manuel Tavares Lopes, conhecido por todos por Romeu de Lourdes. Do dor, choro e muita consternação é o ambiente que se vive em casa do pai de Romeu de Lourdes, parentes, amigos e colegas de infância reconhecem Romeu de Lourdes como homem bom que partiu prematuramente com inúmeros projetos em carteira. O governo está a envidar esforços para a transladação dos seus restos mortais de Portugal, onde faleceu, para a cidade da Praia, onde vai enterrar. Amados famílias, amigos e fãs, ami Romeu de Lourdes. É a morte prematura do artista e político Romeu de Lourdes em Portugal, na véspera de mais um concerto musical, deixou o país em choque. As reações de pesar continuam a inundar as redes sociais. Em casa dos familiares, particularmente do pai, o ambiente que se vive é de dor, choro e muita consternação. Dificilmente se consegue conter as lágrimas e as palavras não traduzem o sentimento que vem na alma quando se recorda de um homem bom, um artista que canta e encanta, um amigo de verdade, um irmão de todos os momentos, um sobrinho presente e um filho muito amado. Ka ta konsigi Ka ta konsigi Ninguém pode fla dja N pensa ki N perde N pensa ki N perde dja ki nunka más Nunka más Dja Ka ta konsigi perde más N pensa ki tudu ki N perde. Oh nha amigu, ruma nha amigu, ruma amigu tudu mundu, amigu di mininu, amigu di katxoru, amigu amigu tudu mundu, amigu oji nka sabe nta fazi ui, oi, oi nka ten nada fla, ta fika txeu, nhu diskulpa-m ta fika txeu, oi. É un sobrinhu ki ta vizitá sénpri, ku frekuénsia, i el ta vizitaba mi tanbê. Nu tinha exselenti relasionamentu, N ten kunpanhadu se perkursu, tantu komu artista i na karera pulítika tanbê. El tinha várius prujétus i nes mumentu el staba tras di un prujétu purki el disloka pa Purtugal pa un konsertu na Damaia, ki éra na dia 11, i dipôs el ta sigia pa Mérka pa el fazeba un gravason di un novu trabadju. Purtantu, foi ku muita surpreza ki nu resebe notísia di se mórti. El móre na kaza djuntu di se mai, purtantu foi mórti inesperadu, purtantu el xinti un dór di kabésa, el ka tive nen ténpu di ba ospital. Nton, dja nu obi razon di morti. Djentis, primeru di tudu, N kre fla tudu algen li na live, ningen ka sa disrispeta Romeu di Lourdes, ningen ka sa disrispeta família, nos kondulensia pa família, ma razon di morti ten ki papiadu. Razon di morti ten ki papiadu. Nu ka sa papia mal di família, nu ka sa papia mal di Romeu di Lourdes, nu ka sa ta, nos, nos kiston é ka problema di vida di Romeu di Lourdes, kuzê ki el faze, kuzê ki el ka faze, nau. Problema é di razon di morti di Romeu di Lourdes. Razon di morti di Romeu di Lourdes é ka se mai, é ka se pai, é ka se família e nen é ka Romeu di Lourdes. Kel-li ki é kiston. Kes algen ki sa ta fla-m ki N ka ten ruspetu pa família, mi gó ki ten ruspetu pa Rumeu di Lourdes. Pamodi mi gó N sa ta luta pa kel otu Rumeu pa t sabe kual é razon ki sa ta móre algen. Ami ki tene Respetu pa família. Pa mi N sa difende vida di famílias di Kabu Verdi. Ki ka sa respeta famílias di Kabu Verdi é kenha ki sabe verdadi ki sa kala boka. A verdade nos libertará. Jesus fla, Eu sou o caminho, a verdade e a luz. Ninguém vai ao Pai senão através de mim. Nton, é kel-li ki N sa ta faze. Ami N sa ta traze palavra da verdade. Mi N ka sa inventa, nen N ka sta li pa difama. N sta li ta fala di faktus reais. Li, Alex ka, ami N ka dotor, mi é ka laboratóriu, mi N ka faze nada di ke, ami N ka da ningen nada. Ami sinplismenti ami é vós di povu. Ami N ka ta ten puder di N faze ningen mal. Na Mérka, nhos odja un koza li primeru pa N inkuadra nhos. Kantu Charlie ba faze kel palestra na rua, ke es da-l tiru, Charlie, tudu algen sabe ken ki N sa fala. Kes dal tiru, tudu tilivizon ka papia, tudu rádiu, tudu podcast, tudu ka traze di FBI, CIA, ti atxadu kenha ki faze kel tiru ki mata Charlie. Agora di Kabu Verdi go ka sta djobedu ken ki sa ta mata povu. U ki sa matadu povu, povu ki sa ta mori, povu el Povu ka sa mori pamodi povu dja txigaba ora di mori nau. Povu vendedu alma di povu di Kabu Verdi. Anho nhos ka mo kel é un jinosidiu ki foi fetu. Anhos tina nhos ka odja. Nhos ka kre aseta verdadi. Kel Ulisses Correia Silva kantu binha kel prublema di kel AstraZeneca nos tudu ki sa fazeba laiva kontra AstraZeneca. Pa ningen ka toma-l i pa guvernu ka da povu el, purki e ten un konsikuensia gravi ki anos nu diskutiba na live tudu dia, ki ami N txomadu di dodu, pa mi é ka doutor, ami é ka sientista, ami N ka meste ser sientista pa N sabe si un algen ta bebe venenu e ta more, pa N sabe ki un algen ta poi pistola na kabesa e ta da tiru pa el more, ami kel-li N ka meste ba studa. Kel é koiza rial. Nton, kuzê ki ta kontise? Nos kiston ki sta li é prubléma. Guvernu di mpd é ka avion. Gentis, N sa fala nhos profundu. Ulisses Correia Silva é ka avion ki é prubléma. Avion ta podu. É ka barku ki é prubléma. Barku ta podu. É ka lus ki é prubléma. Lus ta ten. Hã? Dezenpregu, é ka dezenpregu ki é prubléma, dezenpregu ta ten, bu ta npregadu, bu ta dezenprega, bu ta torna dezenprega, bu ta torna nprega, bu ta dezenprega, barku bu ta bai, bu ta fika la, barku ta buska avion. Agora, prubléma di es guvernu li, injetadu milhons pa dadu povu AstraZeneca, ki foi suspendedu, ki na Oxford, ki foi na Europa suspendedu. É kel-li ki é prubléma. Agora, na kel momentu ki es bai ku el, ami N tive muitu ativu ta luta pa povu ka toma. Kuzê ki guvernu fase? Guvernu fitxa obidu, toma dinheru. Guvernu finansiadu dinheru ti algen pa tomaba AstraZeneca, pagadu algen pa toma AstraZeneca. Pa oa un festival bu tinha ki toma AstraZeneca. Pa bu viaja bu ten ki tomaba AstraZeneca. Pa bu ba banku ten ki tomaba AstraZeneca. Pa mininu ba skola ten ki toma AstraZeneca. Pa tudu kau, ti igreja AstraZeneca. Bu ka podi ba ninhun lugar sen AstraZeneca. Ami N ka staba li ta papia di kela gentis. Li N ka sa ta papia, N ka sa ta papia di Romeu di Lourdes. Pamodi Romeu di Lourdes mori é pur kauza di AstraZeneca. Kel-li sta klaru. Ses família tudu dja odja tudu. Ka ten ningen ki ka odja. Rumeu di Lurdes ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta droga. Rumeu di Lurdes é un pas d'ómi, é un gaju di amor, é un gaju di umildadi, é un gaju disenti. Rumeu di Lurdes é un algen ki ka ten ninhun prubléma. El ka tinha kánser, el ka tinha úrsula, el ka tinha nada. Rumeu di Lurdes ba pa Purtugal, el xinti kel ki é o mésmu ki várius ki dja móre. É o mésmu situason. É o mesmo situação. Nem hospital ka txiga. Eli, na bairro, tem um nha amigo que txoma Ma, e, e, e Mano, acho que txoma, e eu esqueci seu nome. É Mano, Edgar, Edgar. Dentro de se casa com se mãe, nós hoje uma situação. Dentro de se casa com se mãe na sala, é ba quarto banho, é ka bem. Quando se mãe vai achar atacado morte dentro de quarto banho. Cabo gosta jovens, só alguém novo. Agora, algen sa ta foka ki ami ali mos ta flan, abo é panuleru, abo é stúpidu, abo é keli. Djen, nhos obi, abo keli ka sa rezolvi prublema. Anho nhos atxa ma txoman di palerma, txoman di stúpidu, txoman di ignoranti, pamodi nho nhos tene un menti kondenadu. Anho nhos sta kondenadu. Anho nhos ka kre sabe. Problema di kes mortis la é governo di Cabo Verde. Pa mostra nhos, xa mostra nhos, ok? Nu en odja go. Nu en odja pa nu pode intende midjor, ok gentis? Nu en odja pa nu pode intende midjor. Nhos pansi kel-li é normal. Nhos odja. Nhos odja ken ki móre li. Nhos odja ken ki móre oji. Xa-m lé notísia. Notísia di di falisimentu morreu António Sanches. António Sanches é kel ómi ki ta toka, ta kanta rabeka. Rabeka mé gaita. El e kanta más di ki Romeu. El é konxedu na múzika tradisional mutu más di ki Romeu. É más antigu di ki Romeu. El é téra téra, el é moda ténpu kori di dóna. António Sanches, mai, pai di nha amiga Irina, ki N ka kre N ta da-l nhas kondulénsias, nhas pézmu, ki dja móre. Nhos odja, kel-li móre oji. Nhos odja más un otu. É normal? Kel-li tanbê móre oji. I mó ke txoma, Diskansa en pas, Patrick. Ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta droga, ka ta ninhun kau. Nhos ba ta odja. Kel-li tanbê móre la di Várzia. I djentis Lena móre la di Várzia. Nha jenti, eli, nhos obi un koza li, kel é sô oji. Kel é sô oji. Rumeu di Luz é onti. Má dipôs di Rumeu di Luz, N perde nha prima, ki é ontonti, N perde tanbê un amiga ki txoma Carla. Má ten kel gó ki ka ta podu na Facebook, gó ki é ka nómi, ki é ka konxedu, ki ka ka nha amigu di Facebook, ki ta sta pa la botadu. Nhos odja un situason kuzê ki sa ta kontise na Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi, ami é úniku podcast ki ta papia nes asuntu. Ninhun podcast ka kre papia nes asuntu, nen diputadu na parlamentu ka kre papia nes asuntu, nen pulítikus ka kre papia nes asuntu, nen partidu PAICV u CID, ki é opozison, ka kre papia nes asuntu, ki sta na reprezentadu povu na parlamentu. Astanta diputadu di Kabu Verdi Alex é mi ki sta faze un papel ki ninhun pulítiku ka sta faze. Ami na parlamentu, se pa ba diskuti lus, ta ba diskutidu pa guvernu ben traze-nu tudu kes informason di razon di morti di povu pa oiadu kual é soluson. Nton ka ten soluson, ta moredu moku. Anho nha sa ta priokupa ku kuzê? Jogu eli, kel jogu di Kabu Verdi ki ten la manhan, manhan me i dia 3, ten algen ki sa pa more di li un ora, duas ora, três ora, 4 ora di noti, sa pa more di madrugada, manhan i otra manhan pode more ti dentru di kanpu. Pamodi nu tene un prubléma ki bu sa ta ignora. Abo bu sa ta ignora prubléma di AstraZeneca? Nhos responde-m, bu ta ignora kel-la, sabendu ki povu metedu el? Quem é, quem são os responsáveis? Vou fazer um pequeno parte deste vídeo em português. Quem são os responsáveis desta situação? Quem são os responsáveis da morte da população cabo-verdiana? Quem são? São os governantes. Ulisses Correia Silva, principalmente. Isso está claro e nós todos sabemos disso. Que Ulisses Correia Silva e o governo do MPD receberam, eles receberam milhões para que o povo tomasse AstraZeneca. Só milhões. Fizeram uma campanha massiva, obrigatoriamente. E durante o período dessa campanha que, que eles estavam a fazer, eu estava a fazer anti-campanha, que era anti-tomada da AstraZeneca, porque este veneno foi suspendido na Europa. E com toda confirmação, com vídeos, apresentei vídeos no YouTube, apresentei vídeos Instagram, apresentei vídeos e no, e no WhatsApp, apresentei vídeos e no Facebook, com, prova, com, com toda a provação de doutores, de juízes, de FDA, que é Food Disease Administration. Mostra tudo. Tudu fator di konsekuensia di es prublema. Agora, Romeu more, es fla ki Romeu more di asidenti. Algen gosta ta konta mintira di morti. Minina, mo ke txoma kel ki ta sta na, na, na RTC? Kel ki sta na RTC, mo ke txoma? Nhos para N poi ar kondisionadu pa mi. Kel ki sta na RTC, mo ki txoma? Kel na RTC ki ba ospital ki more. Kel minina. Nhos lenbra nomi del, nhos skrebe nomi del. Nhos skrebe nomi del. E more di ataki. Nona, more di ataki. Ah? E, e, e Edgar more di ataki. Paulo more di ataki. N ta ten nhos más e Xinó more di ataki. Gentis, N ta da-u lista di algen ki móre di ataki. Nhos ta fla, Na, Alex, bu sta na xuxadera. E ka xuxadera, e real. Nton, gentis, kuzê ki N krê fla nhos tudu li sin? Guvernu di MPD é ka guvernu. Guvernu di MPD sa ta briga txon ki é ka di ses, ki bendedu pa Kanbra Munisipal. Es sa ta briga i merkadu di tênis ki es es faze korupson, ki es Carlota. Carlota móre di AVC. Abo kantu algen ki móre di AVC? Bo ka sabe. Nhos ta konsigi fla-m 50 algen ki móre di AVC? Bu ta konsigi sin. É más di 50. Nhos odja li. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos odja kuzê ki sta kontise li. Nton, guvernu di Kabu Verdi sta preokupa ku lixu. É ka sta preokupa ku vida di povu. Guvernu di MPD é un guvernu ki debe podu na tribunal. Ulisses debe xinta na tribunal. E ten ki ser responsabilizadu. Ami N ta konsidera-l moda Hitler faze ku povu ku povu di judeus. So ki kabuverdianu é un nason e se povu. Gentis, é ka normal. É dinheru ki involvi la. Hitler é ki era dinheru. Hitler era un filozofia di géra. Pa odja es kel di Primera Géra Mundial, tudu kes prublémas ki tive, el kre duminaba. Hitler kre duminaba mundu. Ago Ulisses Correia Silva ki dumina ke kria. El ka kria dumina nada, poi ka ten puder. Nton e dinheru ke kria ben di vida di algen, e ben di koitadu. Ulisses Correia Silva ka ten ningen ki ta fla-m kel-li. É el ki leba AstraZeneca pa Kabu Verdi. É el ki é responsável. El ki é responsável di tudu kes morti li ki sa ta ten. Agora go, Carlota, dja N sabe dja, si ka nu meste kuza no. Agora go, kuzê ki nhos ta spera? Romeu di Lourdes é bon algen, é grandi kantor. Romeu di Lourdes faze txeu diferensa. Kiston é ka kel-li. Prubléma é ka Romeu di Lourdes. Prubléma é venenu ki dadu povu di Kabu Verdi. Prubléma é distruison ki povu di Kabu Verdi sta distruídu. Agora go, tudu mundu ta fika kaladu. Tudu mundu dja odja ma mundu ka kre seta. Dja nhos é di. Abo bu ta nega, abo bu ta nega, bu ta fla lumi, lumi é, é gelo. Abo ki dia ku ta konfundi lumi ku gelo? Ha? Bu ta konfundi agu ku pedra? Nhos responde li. Gentis, ten koisas ku ka pudi konfundi. Ten koisa ki nu ten ki aseta. Gentis, si ka tomadu midida ku guvernu di MPD, pamodi guvernu di MPD fazi u pior krimi na história di Cabo Verde, pior do que os portugueses. Português nunca pega povo de Cabo Verde para mata. Que ele é grave. Nunca se fala nhos go de hospital que ka faz. Nunca se fala nhos de evacuação que ka tem. Nunca se fala nhos de medicamento que ka tem. Nunca se fala nhos de tudo que esse problema que tem. Que ka tem condições. Gente, a nhos ka tem noção. Um hospital sem cama. Un ospital ke pa algen ba ten fidju ten ki paga. Un ospital pa ba vizita bu duenti bu ten ki paga. Un, un duenti na mai ta mori pamodi ka ten transporti, ka ten ivakuason. Kuzê ki nhos ta spera des guvernu? Gentis, un guvernu asasinu. Kuzê ki nhos ta, kuzê ki nhos ta spera des guvernu? Es guvernu li mata povu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva debe sta na tribunal. Kel-li tudu juiz, juiz ta ben mori. Advogadu ta ben móre, profesoris ta ben móre, enfermerus ta ben móre i dja móre. Gentis, nhos odja li. Soluson é ka tra Ulisses, soluson é pega Ulisses leba-l pa tribunal. Tudu es ki staba a volta des negósiu. Es faze un negósiu ki sa kusta vida di povu di Kabu Verdi. Ami N ka sta fla-u di avion di 500 milhons, no. Avion, 500 milhons, dinheru ta bai ta ben. Mi ka sa ta flau di konsórsiu di 40 milhons di dóla. Kela ta bai ta ben ku interilhas. N ka sa ta fla-u di aeroportu ki es bende. Kel aeroportu es bende ta torna ben. Di ba portu na mai ki es faze ta nkadja. Kela ta torna fazedu otu portu. Ma vida di un povu, guvernu di mpd é kel-li ki paicv, N ta faze es proposta li pa paicv, paicv ka kre obi, paicv ka kre obi. Djentis, nhos ten ki txoma, ten ki txomadu, el ten ki txomadu guvernanti pa ba risponde sobri es pandemia di morti na Kabu Verdi. Ningen, nhos odja un situason. Kantu lista ta resebeba dinheru, tudu algen ki móre na ospital es ta kóre pa es ta tilifona. Ken ki móre oji? Nonde ki algen móre es ta djobe pa es ben fla-u Covid 19 ki mata. É ka sin ki es ta fazeba? Nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Dja nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. N kre oia tudu nhos li na live. N ten razon ô N ka ten razon? Nhos para li. Gentis, pa kel ómi li móre, nhos oi li, pa, pa móre António Sanches, móre oji. Nha genti, nhos risponde-m. Kantu N staba na Covid 19 ka podu tudu algen dentu di kaza, mandadu tropa pa Bovista, fitxadu tudu kau, fazedu tudu leviandadi. Pamodi pa algen ka moreba, ka sin? Es faze tudu filmi, tudu projeson pa algen ka moreba. Abo gosi go ki algen sa more go, guvernu ka ten nun responsabilidadi? Guvernu ka ta ben pa, ka ta ben splika, doutor ka ta ben, delegadu ka ta ben, Ministériu di Saúdi ka ta ben. Es es ta xinta na parlamentu pa es ba diskuti di lus, pa es ba diskuti di lixu. Pa es diskuti prublema, ba ataka praia. Gentis, é ka normal. É ka normal. Guvernu di mpd, guvernu di mpd, kel-li é ka guvernu, kel-li é un glutina, é un kama di morti. É un guvernu ki mata povu. I gentis, nhos sabe kantu milharis ki sa ta ben móre? Nhos sabe kel-li? Ami N tene medu di nha irmon ki N tene na Kabu Verdi fla-m, Nha toma pa ka móre. Ami N tene medu. Ami, má N sta priparadu pa rasebe notísia di un kalker algen. N sta priparadu. Gentis, ali, nos tudu nu ten ki ben pripara nos menti pamodi es sa ta ben txiga na nos ja. So oji dja morre 3, dja bai 3 dun bes, sen ser Romeu di Luz d'onti. I nos artista di nomi ki é Sanches, António Sanches. Xa N djobe-l na Facebook, xa N djobe-l na YouTube, N poi nhos múzika del na YouTube, ok? Pa nhos sabe kel é kenha ki N sa papia del. Gentis, é gravi. Xa N poi nhos múzika di António Sanches pa nhos odja, el é más grandi di ki Romeu di Luz na múzika. Nu ben odja. Nhos para li. Canal Funaná. Gents, kenha ki ka konxe kel omi li? Kenha ki ka konxe kel omi li? Nhos odja. Kenha ki ka konxe kel omi li? Nu odja. Gentis, kenha ki ka konxe es omi li, es múzika li? Nhos odja un situason. Ami N ka sa fla-u di ael AstraZeneca ki mata-l. Mas ami sa ta fla-u di tantus mortis ki sa ta ten di povu di Kabu Verdi. Ka ten un studu pamodi nhos imajina kantu daba prublema di porku na Djarmai i na otus ilhas ki porku bira ta morera txeu, ba fazedu un studu Ba odjadu ki tinha un duensa ki sa ta pasá di porku pa porku pa porku sa more. Ah? Nhos odja un situason. N sa ta fala ku nhos. Kantu porku sa ta moreba txeu, es diskubri ki tinha un vírus ki ta matá porku. Ta, ta, ta pasa di un porku pa kel otu porku. I kuzê ki fazedu? Fazedu separason di porku i tanben fazedu konbati. Agora go, algen sa ta more 4, 5, 6, 7, 8, 10 pa dia. na Cabo Verde ka ten estudo. É normal. Pamodi governo di Cabo Verde sabe ki es é responsável. Abo si na covid 19 ta djobede algen na undi ki more gosi go ki sa ta more tudu dia na rostu na barba di tudu algen ka ta sai notisia. Es governu di mpd kel é un governu ki debe panhadu pa podu na tribunal pamodi kes morti ki sa ta ten na Kabu Verdi é responsabilidadi di governu di Kabu Verdi é Ulisses Correia Silva ki leba AstraZeneca. Ulisses Correia Silva ka pode nen konkore pa preziden pa primeiro ministru di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ten ki tradu. E ten ki tradu. Ulisses ka pode konkore mas gente. Mo ku ta panha un omi ki ki leba un venenu ki da povu, bu ta dexal konkore pa primeiro ministru di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi, si sistema Kre mata nhos mas ago dja txiga ora voz di povo dja labanta pamodi keli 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 ka podi kontise Ulisses Correia Silva ten ki ser suspendedu pamodi e kumeti o maior krimi da storia ki nunka ta izistiba na Cabo Verde e nhos ta ben tra konkluzon purki AstraZeneca foi dadu pa mostra nhos AstraZeneca na Europa pa le nhos artigu e so no YouTube djentis e sta pa tudu mundu e sta pa tudu ladu. E es sta sklaresidu, es sta sai na tilivizon, es sta sai na tudu kau. E Ulisses Correia Silva da povu masiva. Ulisses Correia Silva já é ka pulítiku. Gentis, u ki N sta fala ku nhos é pa nhos konsiensializa. Nhos ta dexa un omi ki leba un venenu, ki da tudu populason a forsa, ki foi suspendedu na Europa pamodi sa mataba algen, bu sa dexa-l ba konkore. Agora, sistema ta dexa-l. E tene milhons. Agora, un koza inpurtanti, bu ta vota na el? Bu ta vota na Ulisses Correia Silva? Gentis, si bu vota na Ulisses Correia Silva, xa-m papia ku nhos un koza mutu inpurtanti. Si bu vota na Ulisses Correia Silva, abo é parti des jenosidu ki sta na Kabu Verdi. I bu irmon, bu primu, bu subrinhus, bus amigus, bu vizinhus, tudu es ta móre un tras di otu. Pamodi es mórti di Romeu di Lourdes é mórti sima un kalker otu mórti. Pamodi ki se mai ten ki karega es dor sabendu ki Romeu éra saudável? Romeu é un algen amável. Romeu ka ta anda ku pistola, ka ta anda ku faka, ka ta briga, ka ta toma moku, ka ta droga, ka ta txera kokaína, ka ta da pedra. Romeu ka ten kes paranóia la. Romeu ka sta duenti. I u ki é inkrível, sin ki Romeu móre, N resebe notísia. Algen fla-m si, é di AVC ki el móre, Alex, prubléma na kabésa, veia rabenta-l na kabésa. Otu algen manda mensajen, Nau, Alex, é di asidenti ki el móre. Agora. Ba piskizadu na tilivizon di Purtugal, ka tive ninhun asidenti ki Romeu móre na Purtugal. Algen, antis di es sabe, es ta txiga es ta poi kel palavra la. É tudu indikadu. É ajentis indikadu ki ka sa nporta ku duensa ki povu metedu nel, ku venenu. Nhos obi un koiza muitu inpurtanti li. Ulisses Correia Silva ten ki lavantadu. Kel-li ki é kiston na parlamentu ki N ta pidi pa AICV pa leva, pa faze kistionamentu. Nu kre sabe razon di mortis. Romeu di Lourdes traze, non so di komu un múzika, ma el traze un, un xamada di atenson ki da na el, pode daba na bo. Ma so ki na bo ka ta tinha inpaktu di Romeu di Lourdes. Ala gosi go. Governo sa ta tra dinheiro pa ba busca la na Portugal pa ba enterra la Cabo Verde. Kela a mi a, a, a bo kela go enterra na Portugal ou na Cabo Verde sei que tem go. A bo importante é vida. Oh, vamos fazer isso. Gente, eu sou bem coisa ali. Governo de MPD é que devia estava xintado na parlamento ta papia sobre lixo, ta papia sobri venda di terenu, e debe staba la ta papia sobri saúdi di vida di povu di Kabu Verdi. Nhos risponde-m un kiston li. Guvernu sa ta priokupa ku Praia, ku Francisco Carvalho. Kel-li ki é prubléma di guvernu. Prubléma di guvernu é kel-la, prubléma di guvernu é si kel povu móre. Ma nos ki é un algen konsienti, nos ki é imigranti, nos ki é povu, nu ka pode dexa un guvernu ta torna-nu di doidu, di stúpidu, di ignoranti. Gentis, é nos família ki sta móre. É ka normal. Nton, kuzê ki ta N ta pa nhos li sin? Governu ka pode sa ta troka poi lus frenti di vida di algen, poi lixu frenti di vida di algen, ha? Poi trenu di, di, di tenis frenti di vida di povu, di ataka Francisco di tudu manera. Dja nhos responde li. Francisco é un homem, é un presidente di Câmara, Francisco. Governo ka ta ataka PICV, ta ataka, el ta ataka Francisco Carvalho, pamodi el é sabe ki el sa ta perde. Se preocupason é mata Francisco Carvalho. Agora sa ta faze es pedido li. Francisco Carvalho ka pode matadu. Mas pode matadu também pamodi na Cabo Verde tudo é possível. Porque es governo li se, se, se de tudo população kel bomba da AstraZeneca pamodi un Francisco é pode manda mata. Gents, kel-li é linguajen spiritual, kel-li é vizon spiritual. Si un governu ta da un populason interu, mais di 70 pur sentu di populason, venenu na korpu, e ka ta mata un kandidatu pa prizidenti, pa primeru ministru di Kabu Verdi? Kel-li é un pergunta ki N ta faze nhos. Nhos é kantu vida ki sa ta bai sen gentis inosenti. Algen ta sta djuntu ku bo ta papia gosi li ta ba se kaza i ta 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 mori na kaminhu di ba kaza. É normal. I povu di Kabu Verdi ka kre sabe. I povu tene medu. Gentis, ken ten medu é inperfeitu no amor. Mi N kre fla un chamada di atenson. Ulisses Correia Silva ten ki ben splika. Es ki leba AstraZeneca, é es ki é kauza di tudu es morti dentru di Kabu Verdi. Pur isu ki N sa ta para li, nhos obi, N sa para li si é un vídiu kurtu pa tudu algen ten asesu. Nhos tudu nhos konpartilha-l. Ulisses Correia Silva ten ki levantadu di primeru-ministru pa lebadu tribunal. Agora N sa ta bai go más profundu. Ulisses Correia Silva ka pode ser kandidatu a primeiro-ministro de Cabo Verde. Porque o que Ulisses Correia Silva faze é faze um chacina inteiro, que ele é um genocídio que apanha, que é de tudo população AstraZeneca que foi proibido na Europa. Ulisses Correia Silva que pode abre boca mais para papia nada. Depois também sabemos papia com nós uma coisa muito importante num próximo vídeo Sobri Force-V. Force-V ten ki fitxadu. Force-V li na Merka di maridu e ten ki fitxadu. Purki kel podcast la e un podcast ki ta promove jinisuidu di kabuverdianu. Purki e ta difende kel guvernu li ki a mata tudu kel povu di Kabu Verdi la. Nu ka sa ta, gosi nu ka sa ta ben tolera mas. Gosi é hora da verdade. Governo di MPD, Ulisses Correia Silva, que é um di kes responsável, é el ki faze tudo acordo ki ba busca kel veneno ki ben traze pa Cabo Verde, é metedu dinheiro na bolsa, ele bendedu luvas, bendedu máscara, bendedu sanitizer, es bende tudo kel es ten di bende y es panha AstraZeneca es poi di grasa forsa para alén di milhons ki es dadu. Gentis, N sa pidi nhos pa nhos tudu konpartilha es vídiu li. Medu, ken ten medu é inperfeitu no amor. Não konhese a Deus, porque Deus é o amor. Abo, si bu tene medu pamodi bu sa móre, si bu, si bu tene medu pa bu sa móre, bu ta móre. Si bu ka tene medu pamodi bu sta móre, tanbê bu sta móre. Nton, kal des ku ta fika kel? Móre, bu ten di móre. Agora, pelu menus bu toma un disizon antis di bu móre. Ami, si N tomaba kel AstraZeneca na Kabu Verdi, N ta fazeba kuza pamodi mi N sabe ma N sta ba moreba dispos. N ta tomaba midida ku guvernanti. Mi N ta tomaba midida pamodi Ulisses Correia Silva, el é faze kel ki ka ta fazedu. Ami N ta konsidera-l é moda un algen panha un AKM bai xobra tiru pa tudu ladu pa algen. Di sel goi pior, pamodi di sel e da-l na skola, e da-l na ospital, e da-l na pulisia. Nhos sabe kantu pulisia ki dja more? Gentis, ami N ka sa ta kria, e tudu ki N sa fala li é faktus. Kantu pulisia ki dja more? Kantu tropa ki dja more? Kantu. profesor ki dja móre, kantu infermeru ki dja móre, kantu jornalista ki dja móre, kantu artista ki dja móre. Oji dja móre, onti móre un, oji móre más un. Nton, es fatus li sa real. É sô jovens, sô pesoas novu. Bedju ka sa móre. Nton, djentis, N ta torna ben ku otu vídius más pa frenti. N krê dexa nhos sabe ki Romeu di Luz ka móre di asidenti. E ka tevi ninhun asidenti ki mata-l, na nha pontu di vista, derivadu a kes tudu studus ki nu ben ta faze, ki mata-l é própi guvernu di Kabu Verdi ki da-l kel AstraZeneca ki el toma. É ka sô el nau, san tudu kes algen ki sa ta móre. É governo di Cabo Verde ki leba AstraZeneca. Fla-s es leba-m pa tribunal. Si es leba-m pa tribunal, es ten ki ben prova razon di morti di tudu algen. Algon mi ki sa ta konfronta. Ami N sa fla pa governo lebadu tribunal. Porque Ulisses Correia Silva ka pode konkore mas pa ileison di nada na Cabo Verde. E debe xinta na banku di reu pa el paga tudu kel sentavu pa sentavu. N ka sabe kantanu ke pode panha di kadia. Pamodi é ka normal un primeiro ministro ta forsa un povo toma un produto ki foi suspendido na Europa. Pamodi kual é razon ki AstraZeneca foi suspendido na Europa? Kenha ki sta li pa fla-m pamodi é mentira? AstraZeneca foi suspendido na Europa ou não? Agora, nu ta, nu ta ben faze pesquisa. Más profundu dje e koiza ta strilha. Pamodi, djentis, bu pode sukundi dinheru, bu pode sukundi kontratu, bu pode sukundi venda di terenu, bu pode sukundi di venda di avion, bu pode sukundi venda di barku, bu pode sukundi tudu kel ki bu ten di faze, di aeroportu, di tudu kuza. Mas, djentis, di AstraZeneca ki sa mata algen go ka ta da pa, ka ta da más. Reinaldo Furtado, xa-m fla un koiza, Reinaldo Furtado. Tudu juiz ki toma AstraZeneca, ora ki txiga ses dia di es more, dia ki AstraZeneca ataka, es ta kumesa bai un tras di otu. Ainda es pensa ma AstraZeneca ta nporta ku juiz? AstraZeneca ta nporta ku pulísia? Juiz mesmu ki ta bai poi Ulisses na tribunal. Para nhos odja un prizidenti di kanbra more. Vereador mó, diputadu mó, ki koisa strilha, nhos ta ben odja. Pamó koisa dja perta. Djentis, na priudu di un dia ta móre 4 algen ki nu konxe. Ami kes ki N ka konxe N ka sabe nen é kenha. N sa fla 4 ki nu konxe, Lena, Sanchez, Romeu di Lourdes y tanben Patrick. 4 algen di un bes é normal. Sen fla-u di un dia antis di e moreba 2. I un koiza ki N kre fla nhos, AstraZeneca, N sa fala nhos ku faktus, AstraZeneca e ten ifeitus kolaturais. Kual é, kuze ki é ifeitu kolaterais? Ifeitu kolaterais é ka so morti di a priori, e pode mata-u di ataki di kurason, e pode faze-u ataki na serbru, E pode faze-u i kanser, e pode faze-u prublémas na bu sirkulason, e pode, e ten un monti prubléma ki el ta orijina-u. Úrsula, Purke el é un produtu ki foi suspendedu purke el ten várius ifeitu sukundáriu. Sima ten algen ki ta bebe, ten algen ki ta bebe ta ten kanser, ten algen ki ta bebe ta da paralizia, ten algen ki ta bebe, kabelu ta fika finu, ten algen ki ta bebe, kada algen ten se sintomas, nton kada algen ten diferenti sintomas. Kuzê ki sa kontese, nhos ten ki aseta verdadi. Prublema di Kabu Verdi é Ulisses ki leba AstraZeneca ki da tudu povu. É ka PAICV ki leba. É ka Francisco ki da algen AstraZeneca. Ami, não, nu papia kel-li é más inportanti. Nhos odja li, nhos odja, nhos odja un govérnu. É ka lus, é ka agu, é ka avion, é ka barku, é ka ospital, é ka suguransa, é ka trabadju, nha jenti, é ka ivakuason. É ka São Vicente, é ka Júlia di dinheru sta la. Gentis, nhos risponde-m li kuzê ki nhos krê pa Kabu Verdi. Kuzê ki nhos krê di es govérnu? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa nhos ben klaru. Kuzê ki bu krê di Kabu Verdi ku es govérnu? É pa el ben mata-u? Pamodi é ka normal. É ka vou di Mérka, é ka vou di Fransa, é ka vou di di Amsterdam, é ka vou di Roterdam, é ka vou di Munique, é ka vou di Bergen, é ka vou di Milano, é ka vou di Barcelona, é ka vou di di Madrid, é ka vou di Las Palmas, é ka vou di Tenerife, é ka vou di Senegal, é ka vou di Guiné-Bissau, é ka vou di Guiné-Conakry, é ka vou di Burkina Faso e Ouagadougou, é ka di Abidjan, é ka vou di Fortaleza, é ka vou di nunhun lugar. Kuzê ki bu sa ta krê ku es govérnu li? É ka lus! Kuzê ki bu krê des govérnu li? Nho, nho, N sa faze nhos es pergunta li. Gentis, N sa faze nhos es pergunta li. É ka la 2026 i ku es AstraZeneca, Ulisses ten ki ser suspendidu. É ka státua di 150 kontu, 150 mil kontu. É ka merkadu di koku, nha genti. É ka merkadu di tênis. É, é ka konpra di avion di un 15 milhons di dóla. Nha gente, é ka ATR, é ka, gente, é, gente, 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 nhos responde-m, nhos responde-m, kuzê ki nhos krê ku es governu li? Nhos responde-m, N ka sa fala-u di Ulisses não, N sa fala nhos, a nhos, kuzê ki nhos krê di es governu li? Kuzê ki nhos krê? Kual é soluson? Kuzê ki nhos krê di es governu li? Kuzê ki nhos krê? Kuzê? Djenti é nen é ka água. Nha djenti, nha djenti, kuzê ki nhos krê? Povu di Kabu Verdi, kuzê ki nhos krê? Kuzê ki nhos krê? Kuzê? Nhos responde-m, kuzê ki nhos krê? Algen ki ta apoia governu di MPD, abo bu sabe morre. Bu sta na lista di spera di morre, bu toma trisneka. Eli u ke mas duedu du mundu bo ke di mpd bu lider invenenau ku astrazeneca mo modi ki dia ki bu ta oia algen ta matau bu fidju inda bu ta difendel pamodi matau bu fidju abo bu ka sabi ami nsta li ta trazeu palavra verdadi Ulisses Correia Silva debe sta prezu Ulisses Correia Silva debe sta na tribunal porque é el ki ka ten ninguém ki ta fla é mentira kenha ki leba es bomba la pa Cabo Verde kenha ki leba é ka Pfizer é ka medula é ka kel otu é ka kes tudo kes kes la gentis eli nhos repara Cabo Verde ka sta Cabo Verde Cabo Verde sta simitério Cabo Verde sta dja da Deus costa. Governo di MPD ele destrui sonho di povo di Cabo Verde. Governo di MPD ele destrui família. Ora ki um governo ta destrui família, el sta destrui um nação. El sta destrui nos ki sta na strangeru. El sta ta afastanu di strangeru. Gentis, es situason, un nason é konstruídu pa família. Família é bazi strutural di un sosiedadi. Si bu distrui família, bu sta distrui nason. Bu ka ta distrui nason pa bu distrui família, nau. Bu ta distrui família pa bu distrui nason. Sen água, sen lus, sen saúdi, sen transporti, sen oportunidadi, sen tudu kel prubléma la. Abo kuzê ku ta ntende pa un nason? Kual é sonhu ki nhos tene ku Kabu Verdi? Tudu algen na Kabu Verdi debe labanta vós pa ijiji. Abo kel é ka manifestason di lus, kel é manifestason di bu vida. Pur isu ki N ta fla nhos, Guvernu di mpd é ses objetivu é distrui Francisco Carvalho. Nhonhas ka ten ninhun valor. Povu sta bandonadu. Es é Francisco ki es kre mata. É so kela. É so, é. Francisco gosi li é pa staba na un skuadrilhadu ku un kuartel pamodi un minimu diskuidu Francisco dja bai. Pamodi guvernu di mpd, el nhos ka sta obi ku mi. Ami, el dja dja, ami N papiaba ku nhos antis. Guvernu di mpd é un guvernu ki distrui família. Nhos sabe kantu koitadu ki entra na dizenpregu. Nhos sabe kantu koitadu ki entra ospital, ki sta na simitériu interadu. Nhos sabe kantu algen na ilhas ki móre pamodi ka ten barku, ka ten avion. Gentis, kuzê ki nhos sa ta spera di povu di Kabu Verdi? Kuzê ki nhos sa ta spera? E ta da-u dinheru oji, bu ta kume, bu ta bebe, bu ta móre manhan. Kual é propózitu des tudu situason? Kel-li ki é pergunta. Kel-li ki é pergunta. Óra ki bu distrui família, bu distrui bazi strutural, bu distrui jovens, bu distrui kriansas ki é flor da revoluson. Adultu sta tudu dizusperadu. Jovens, jovens dja toma AstraZeneca, dja sai pa viajen pa imigrason, es ta more la Purtugal, es ta more na undi nhos bai. Nhos sabe kel situason li kuzê? Xa-m poi nhos un lanbri oi. Será ki es ajenda di abri di abri saída é pa kon ki ilimina kel probabilidadi di un morti en kuantidadi? Nhos imajina si Rumeu ka ba Purtugal el ta moreba na Kabu Verdi. É ka Purtugal ki mata Rumeu. E pode sta xintadu na Kebra-Kanela, e pode sta xintadu na Prainha, e pode sta xintadu na praia, e pode sta xintadu na toé jogu di futebol. Gentis, situason é kritiku. Ulisses Correia Silva e ten ki lebadu tribunal, e ten ki txomadu atenson. Gentis, modi ki povu ta more ka ten ningen pa splika? Na Merka kela ta kontise? Pa algen sa ta more si mora kel di Kabu Verdi la? Agora nhos imajina, Merka ta mai, Merka ten mais di 300 milhons di populason. Sa ta fazedu vídiu, sa kritikadu. Ma kuza ta ben strida tanbe na Merka. Ma so ki kel ki dadu na Merka ka kel ki dadu na Kabu Verdi. Kel ki dadu di Kabu Verdi foi suspendedu. É moda un pexi stragadu, bu a kuzinhal, bu da mininus tudu dentu bu kaza pa kume pa more. É o mesma situason. Ulisses Correia Silva Ulisses Correia Silva é responsável di tudu kes morti dentu di Kabu Verdi. É el ki é primeiro-ministro, é el ki sina tudu akordu, é el ki leba, el ki é responsável di morti di Romeu di Lourdes, é el ki é responsável di tudu kes mortis la. Pamodi tudu algen sa ta móre, Carlota, tudu. Pamodi é kel-la ki sa mata povu. Prova o kontráriu. I algen ki sa ta móre ka sa fazedu otópsia na Kabu Verdi. Nhos ka repara? Ka sa fazedu otópsia. Ka ta fladu pamodi ki algen sa móre. Pamodi es sabe. Si fazedu otópsia, ki ben fazedu un studu, ki odjadu ki morti di tudu kes jovens ki sa ta móre é o mesmu sintomas, di o mesma koiza, ta da prubléma. Ora ki ke separa povu, ora ke da povu falta di lus, ora ke da povu mizeria, ora ke ka ten avion, ora ke ka ten barku, ora ke ka ten trabadju, ora ke ka ten tudu kila, povu ta sta tudu dodu. Ker dizer, abo mo ku ta pensa na bu saúdi si abo nen trabadju bu ka ten? Ker dizer, tudu kila é un ajenda, jenti spiritual. Kantu Moisés ba tra povu di Israel di Ijiptu, foi ajenda fetu na Ijiptu ki pa povu ti kel ki ben ku Moisés txeu volta pa tras more. Pamodi se pamodi? Pamodi ta txaba kumida, ta txaba ses agu, e tinha tudu. Ma na tudu kel sufrimentu ki Moisés tra pa txiga Téra Prometida, nen tudu ka txiga Téra Prometida. I Kabu Verdi mo ki sta? Agora, nhos fla-m, un, un, un primeru-ministru ki dja da 10 anu di mandatu di disgrasi, ka ten un Gentis, N sta faze nhos es pergunta li pa N tirmina vídiu. Kel pergunta li, nhos fla-m un koiza ki es guvernu li faze pa salva povu di Kabu Verdi. Kenha ki sta li pa fla-m? Nhos fla-m un koiza ki es guvernu di Ulisses Correia li faze pa salva povu di Kabu Verdi. E faze ospital? Nhos responde-m, Ulisses faze ospital? Ulisses poi transporte, avion, 10 anu. E da-nu avion pa voa, pa voa di Holanda, e da-nu avion pa voa di Itália, e da-nu avion pa voa di Merka, e da-nu avion pa voa di Fortaleza, e da-nu barku, e da-nu agu, e da-nu suguransa, e da-nu postu di trabadju. Nhos omenta, e omenta, e omenta impostu, e omenta alfândega, e omenta presus di karu, e omenta presu di bilheti di pasajen di tudu kabuverdianu ki ta pasa féria na Kabu Verdi. Pamodi gosi di pa un kabuverdianu ba Kabu Verdi ki ta baba antis éra 800 kontu, 800 kontu nau, 800 dóla. Ku 800 dóla N ta ba Kabu Verdi bai ben. Gosi é 2000 dóla. Povu di Kabu Verdi, imigranti, kuzê ki nhos ta spera? Ka ten un, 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 ka ten un koisa sertu ki es governu li faze. Gentis, é, é, é ka normal. Pur isu ki N sa fla nhos, morti di Romeu di Lourdes foi prubléma di vasina, sin. El staba dretu, el ba faze se spetaklu. Ka ten un duenti ki ta viaja di Kabu Verdi pa Purtugal pa ba subi palku pa kanta. Dentu di kaza di se mai, el xinti mal na kabésa, el móre sima se pai fla. Agora, nha kondulensia família, purki ami N ka sa, N ka sta li pa N papia di família. Mi N ka sta li ta kondena família. Ami ta duen é pamodi txeu algen sa ta fla si, Alex, abo kuzê ku faze pa Romeu di Luz? Kantu Romeu di Luz ben Merka, xa mostra nhos kuzê. N faze 3 show ku Romeu di Luz. N faze na Santana, N faze na New Bedford, N faze na Cesária. 3 show. N ten 3 dia ta viaja, mi ta paga nha hotel, ta paga, ta, ta bai na nha kar, ta paga nha konbustível i dispôs N da-l prendas i N pâpia na palku pa el. N faze-l publisidadi pa bende bilheti, N faze-l, N da Romeu tudu suporti ki e merese na Mérka, ki nen ami e ka éra manager del, Yuka ki éra responsável del. Pamodi N gostaba di Romeu di Lourdes, alén ki na pulítika nu tinha diverjénsia. Mas kuzê ki N ta fla nhos, un koisa muitu tristi, é ki morti di kabuverdianus na di Kabu Verdi, ki sta la kontise la, é mortis orijinadu pa ganánsia di dinheru. É un guvernu ki é dodu na dinheru. Mpd é dodu na dinheru, mpd é sô dinheru. Ti vida di povu es bende. Abo bu ta vota na un guvernu ki ta bende vida? di se povu? Nhos responde-m, Nhos oia, xinês, fransês, italianu, purtugês, árabis, tudu rasa ta ten koiza na Kabu Verdi. Nhos se pamodi ki anos nu ka ta ten? Pamodi anos di nos es ka ta bende-nu, pamodi di nos anos é di la, pamodi anos anos é moda es. Tudu stranjeru ta pasa frenti di nos. Guvernu di mpd é guvernu pa xa xintadu na tribunal. I N ta kridita ki pa más algen faze live, purki es txoma-nu di milísia dijital. Txeu algen fla, Alex, bu ka ta pâpia, tilivizon ka da. Pa nhos ka briga ku tilivizon. Ami N ka pâpia mal di Rumeu. Ami N ka diskumunga Rumeu. Ami N ka maltrata mai di Rumeu. Ami N ka maltrata irmon di Rumeu. Ami si ami é pai i mai di Rumeu, N ta fazeba omesmu live pa kritika kuzê ki mata ses fidju. Ami kel-la ki pa fazeba. É ka perda nau, la é ka perda, la é más di ki perda, la matadu ses fidju. Pamodi é venenu ki foi dadu. Agora nhos ta ba vota. Nhos ki é família di Rumeu di Lutz. Nhos ta ba vota na governu ki mata bu ki mata Rumeu di Lutz? Ami, na nha família, pa nhas irmon, ninhun ka sa vota na es governu pamodi nha mai dadu un injeson. Un injeson. N fla nha mai pa ka toma AstraZeneca. Nha mai ia sai di kabesa ku mi. Oh, ami N ka ta ntende. Ami ki di N fla, mamá, so bu toma bu more. So bu toma AstraZeneca bu more. Oh, bu sin ku ta diseja-m fla, mamá, N ta torna ripitiu. So bu toma bu more. So bu, abo mudjer di 60 i tal anu, ta entra 70 anu, 70 anu, 70 anu, ku dos pé sapadu, na kadera, inda ku diabeti, bu sa ta toma, bu sa ta pensa. Pamodi Covid sa ba matau, diabeti ka matau, pesa padu ka matau, karinhu ka matau, nada ka matau na vida, nunka kuza matau, agora bu sa toma AstraZeneca? Não, nta toma pamodi keli kela, e toma ka ten nen sistema, dal un dor e bai, e dadu un injeson e deta e ka labanta mas. Pur isu ki mi frustradu ku kel porkeria ki es ten na Cabo Verde la. Agora, kuzê ki ta fazedu di leviandadi? Romeu ta buskadu la Portugal, ta podu na avion, ta nteradu na Cabo Verde baxu di múzika. Asasinu ta ba ntera-l baxu di múzika. Algen ki mata Romeu ta ntera Romeu baxu di múzika. Kel-li ki é povu própi. Pur isu ki N ta fla-u, óras ki bu distrui povu, bu distrui nason. Kel-li é verdadi. Na Elga, Elga Aventureira é suspendedu na Europa, é dadu na Europa, dja prubléma. Dja prubléma. É suspendedu, es kanba-l un monti pa Kabu Verdi. I ami N faze e pa alma di Ó Nito, Boss, Marques e Lopes ki ka ten respetu pa alma é Ulisses Correia Silva ki da povu venenu. Si bu toma kel venenu la bu sta pa bu morre. Dja bu obi? N sa ta papia-u ku más pura realidadi. Ami N ka disrespeta o meu nau. O meu dja morre. Nhos obi un koza li, óra ku un algen móre, el ka ta ben más. Abo ki rispetu pa mórti ki algen ta ten? Rispetu é pa vida. Rispetu é na vida. Mó nha mai fla, óra ki móre, pa ka pô-m na jelu. Óra ki N móre, pa ka faze-m otópsia. Nha mai ki fla, se dizeju. Agó, mórti ten dizeju? É sô na un povu ki ka ten Deus. É sô un povu ki ka ten Deus ki kel-la ta kontise. Agora, óra ku móre, bu ta ba faze, poi algen ta bebe vinhu riba di es kuza, ba bisti ma un mudjer ki móre, poi bandera di PAICV, kel otu móre, poi bandera di Benfica, kel otu móre, poi bandera di MPD, kel otu móre, poi bandera di kel-li, pamodi dizeju di algen. Algen mortu ten dizeju? Dja nhos obi li. Spiritualidadi é un koza mutu inpurtanti. É ka pa tudu algen. Abo bu ta venera diabu, bu ka ta venera Deus. Ago, óra ki algen dja móre, ki algen ta fla N ka sa rispeta-l. Abo mi N ka fazeba live kóntra Romeu di koza ki es ta fazeba na praia, ki es ta fazeba sô kanpanha kóntra Francisco. Ma na Merka N ka da-l tudu atenson. Ah, N da-l tudu atenson ki ten. N da-l tudu rispeitu ki ten. Na Merka. N faze-l, Romeu ben live ku mi 3 bes. Nen é ka 2 bes, N pensa é 2 bes, 3 bes. Romeu di Luz ben live ku mi 3 bes li na Merka. Dja nhos ka ten di papia. Ami N da Romeu valor na vida. N da Romeu valor na vida ki ningen N ka sabe txeu algen ki da-l kel valor ki N da-l. I tinha mudjer fla-m, abo dja nu axou un vez? N fla si, no, mi N ten ki bai tudu. I N durmi 3 ali na otel ta viaja pa pode suporta Romeu. Romeu paga-m algun kuza? Romeu nada ka da-m. Mas nha objetivu, pô, nu tinha un sonhu ki ami ku Romeu nu tinha, ma ben kuza pa ben entra na pulítika. Sonhu di mi ku Romeu é di djuntaba artizanatu ku se múzika. Kel é un di kes kuza ki nu xinta pa nu papiaba. Nhos sabe kel-li? Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nhos ta fika li ta pensa ki Alex é un karker algen. Dja nhos obi un kuza li. Alex é ka un karker algen no, ami é un algen spesial. Si abo é ka spesial é bu prublema. Si abo bu ta pensa ma abo é ka spesial, kel otu algen ki é spesial, abo é bu prublema bu tene. Pa mi é spesial, ami Deus faze-m ben fetu. Ku nhas tudu prublema ki N ten, muitu bon, N prende na vida. Agora, es guvernu di mpd, Es governo di mpd Ulisses Correia Silva debe lebadu tribunal é ka Alex ago nhos odja li Ulisses ki leban Alex tribunal Ulisses leba Alex tribunal Ulisses leba Alex tribunal nhos nhos intende li go Ulisses leba Alex tribunal pamodi pamodi Alex fla ki el é sócio maioritário di Cabo Verde Interida Cabo Verde Interida fazedu um consórcio di 40 milhões di dólar Ningen ka lebadu tribunal. Alex fla ki Ulisses é sósiu maioritáriu. Nhos sta na brinkadera, ka sin? Nha nha sta na xuxadera. Nha sta brinka ku ku vida. É pur isu ki N fla-u, guvernu di mpd es debe ilimina Ulisses mais inpurtanti, rápidu. Ulisses ka pode konkore pa primeru-ministru di Kabu Verdi más. Nu ka pode ten un ómi ki asasina se povu pa ser primeru-ministru. I kanpanha li é un kanpanha ku ku verdadi. Agora, koitadu goi di Francisco ki sta la se Vila Nova, moradu na kaza di se mai ku se pai, sen bisikleta, sen mota, sen karu, sen karta, un gaju ki nen kaza ka ten, un gaju ki sta djuntu ku koitadu ta luta, ta da pa li, ta da pa la, ta faze di tudu pa es ta rezolve prubléma di kuartu banhu di koitadu, tetu di kel algen, rua, lus, tudu prubléma ki povu sa ta vive dentu di praia ki Francisco sa nhos oi txuba ben ningen ka more ku Francisco nhos oi txuba more mata algen dentu di praia el limpa ribera el fai tudu kel ki ten di fasi tudu trabadju ago si ta ben fla go di di lixu o lixu go e venenu e venenu ki da povu di Cabo Verde agora nhos odja Nhos oia kategoria di un primeiro ministro. N ta lenbra Ulisses. Ulisses binha pa live. Pa live não, telejornal. El fla si ninguém ka ta ba festival la na Tarrafal pa entra si ka apresenta cartão da AstraZeneca. É despedida. Nhos ta lenbra kela ka? Mi N ta lenbra claro. Ulisses ba faze campanha na Nhu Senhor do Mundo. Senhor do Mundo, não, mas fala Nhu Santo Amar. Ba faze campanha, e fla ki ninguém ka ta entra festival si ka apresenta cartão da AstraZeneca. Ma un monti di koitadu intrega kabesa ki ka sa ta tomaba pamodi es troka ses vida pa festival. Agora tanbe, txeu algen fla sin, pamodi duranti kel tenpu ki N sta fazeba live, algen fla, Alex, ami go N ta perde nha trabadju. N fala si, ok, bu ta perde bu trabadju, bu ta ganha bu vida. Ô bu ta ganha trabadju, bu ta perde bu vida. Kal es ki é midjor? Nau, mi N ten nha fidju, mo ki N ta da-s kumida, mo ki N ta kili kila. N fla, e, ok, bu fidju ta, ta, ta fika ku bo, ku trabadju, mas dispôs bu ta móre, ka ten trabadju, ka ten nada, bu vida torna fika sen nada. I u ki N fla nhos é u ki sta kontise. Nau, ele, ele, para, kenha ki papia li sini? Ulisses Marques. Ulisses Marques. Pa mostrau fotu di mi ku, di mi ku Romeu di Lourdes na Merka. Xa mostrau li. Xa mostrau li pa bu odja. Xa mostrau so pa bu tene un noson. Mi ki fla Romeu di Lourdes pa ben a, i Emirates, i bu sabe ami na undi ki N staba? Bu sabe di ki viaja ki N sta nel? Bo nen, nen, anhos é un kanbada di. Anhos é algen ki ten kurason pretu. Nhos sabe ki N tinha loja la na, la na, la na i Provincetown, Cape Cod, riba di mar. Bu sabe kantu investimentu ki N faze la? Nhos obi un koza li. Pamodi sta na kaza di Ozenda, sta na kaza di minis, ki é tudu nha amigu. Ami N sa ta sistiba tudu kuza. Ma mi ki leba-l na Sizaria, mi ki bende-l bilheti, mi ki faze-l tudu kuza, mi ki ba faze spozison, mi ki ba faze-l aprizentason na, la na New Bedford, na Morna, mi ki djuda bende bilheti, ki faze tudu promoson, mi ki leba-l pa Sizaria, ki djuda faze tudu kes promoson. Ami la djuntu ku Rumeu ta djuda nu. I dispos go na dia di indipendensia na Boston. Gentis, ke bai ke tive na nha mesa ki nu tive ta nu faze ti uns fotu, nu tive uns konversas. Nton kuze ki ta kontise? Nhos obi un koza muitu inpurtanti, Ulisses Correia Silva te prublema, e Ulisses ki tene nhos ta papia es asnera li. É Ulisses Correia Silva ki tene povu divididu. É Ulisses Correia Silva ki a mata spiritu di povu kabuverdianu. Nhos kre go pa el kontinua ta mata? Ulisses Correia Silva ten ki tradu pa ka txiga ileison. Pamodi omen di kela Kabu Verdi ka dizeja mas. Agora, tudu koza ki sta sta na nos mon. Nu ten ki labanta kontra Ulisses. Gosi é ka kontra mpd, nu ten ki labanta kontra Ulisses. Pur kauza mpd e pode ten ses algen. ki pode ben ten futuru futuramenti. Ma kel ki Ulisses sta nel li, kel-la é un é un partidu di junisídiu ki tene povu di Kabu Verdi ta móre un tras otu. Gentis, é faktus real. É poi avion ta vua sen travon, kreiu, pamodi roda tudu rabentadu, mutor para na altura. Gentis, é sô koizas gravi ki es guvernu li faze. Es guvernu krê mata algen? Hã? Es guvernu li ta poi praia sen lus. Nhos imajina. Nhos sabe mo ki praia ta ten lus? Kel dia ki, kes dia ki lus la ta bai, é pa tudu bandidu sai na rua pa, pa faze kes roma pa rabenta kau. Pa nhos oia si, si ka ta podu mutor trabadja kel otu dia. Agora es sa ta fla ki é son santajen di, di PAICV. Fantajen di Francisco. Ma Francisco sa manda poi lus bai. Francisco sima fla e ba liza la na Câmara Municipal, pamodi Vila Nova ka ten lus. Francisco faze 2 live ta, ta pagadu live. Es governo di MPD li, gentis, kel é ka governo. Governo di MPD é assassino di povo di Cabo Verde. Ami dja N ka sa ta konsideral komu un partido. N sa konsidera kel governo di MPD li un assassino di povo di Cabo Verde. Porque es governo li dja destrui tudo instituição cabo-verdiana. É ka obras públicas, é ka banco, é ka, é ka, é ka bolsa de valores, é ka, é ka nada, é ka hospital, é ka delegação de saúde, é ka delegação de educação, é ka transporte, é ka, é ka nada. É ka rede de comunicação social, é ka nada, é ka televisão, é ka rádio, é ka jornal. Es, es, es governo li destrui tudo. É põe Cabo Verde raso. Sem nada. Tem noze. Es governo li assassino. Es governo li kebra santo. Pamo PAICV. Kes poba pamo kebraba santo. Ki kebraba santo é MPD ki manda kebra santo. Tudo alguém sabe. Es es ka respeta nem santo. Ki ami go é ka católico go. Pon ka ta acredita na santo. Es ka respeta nem religião de Deus. De Deus quer dizer de católico, apostólica romana. Pa mim ka ta fala de Deus. Deus disculpa-m spreson. Kel é un governu ki ta kebra santu, é un governu ki ta paga lus, é un governu ki ta tra agu, é un governu ki ta tra avion, é un governu ki ta tra barku, é un governu ki ta tra ospital, é un governu ki ta tra evakuason, é un governu ki ta tra anbulánsia, é un governu ki ta tra tudu. El ta tra tudu, el ta tra, el ta tra ti postu di trabadju. Es governu ta tra tudu. I kaba go kuzê ki é da povu? É toma dinheru é da povu AstraZeneca. N ta pidi nhas kondulênsia família, família pa diskulpa-m pamodi N sta xatiadu, N tene nha mágua tanbê pamodi Rumeu é ka di família, Rumeu é un imajen di Kabu Verdi. Rumeu, kel é pa pai, mai i tudu família di Rumeu di Lourdes. Rumeu é un Cabral. Rumeu é un imajen, é un bandera. Rumeu é ka di se mai ku se pai. E dizenpenha un funson na tudu kabuverdianu, spadjadu na tudu kantu du mundu. E kanta pa mai, e kanta pa pai, e kanta pa rabidanti, e kanta pa kriansa, e kanta pa tudu kabuverdianu. Úniku artista ki kria se própi stilu di povu di Kabu Verdi, ta konta stória, narativa di sosiedadi kabuverdianu. E kanta ti di imigrason, e kanta tudu, pamodi Rumeu é di povu. Rumeu é ka di se mai ku se pai. Nhos diskulpa-m kuzê ki N sa fla nhos. Rumeu é di nos tudu. Agora, guvernu di MPD, kuzê ki es faze? Kel AstraZeneca go, kel-la ki é prubléma ki nu tene. Modi, kual é soluson? Soluson, primeira soluson é tra es governo. Ilimina. Es es ka sa ta apresenta situason di soluson di, di resolve es problema di tantu morti dentro di Cabo Verde. Primeira soluson é kore ku es governo. Es governo li ten ki tradu. Si ka tradu es governo li, el ki ta tra nhos. Si ka tradu es governo, el ki ta tra nhos. Si, si, si Ulisses, Ulisses ten ki tradu, nem ka ta fasi si. Ulisses ten ki tradu ma pa xinta na tribunal ti tudu milhões ke toma ki povu nada nu ka odja no nada nu ka odja é ka na altura é ka na txon é ka na mar nha gente gentis Ulisses é ka na altura é ka na txon é ka na mar é na undi é na simitério é kela ke fase N ta dizeja nhos tudu muito boa noite muito boa tarde nhos diskulpa-m. Porque objetivo di live é labantau antes di bu morre, pamodi sta lista di morte ki Ulisses Correia Silva poi tudo cabo-verdiano ki toma AstraZeneca. Tudo alguém ki toma AstraZeneca sta na sala di spera di cemitério. Si nhos ka labanta pa Ulisses, nhos acredita ki sensa fla nhos. Ami nta deta, nsabi ka ten dia nda ataki pa morre, ka ten, djentes, é impossível. Ami pa nda ataki, ami nka toma nada. Nen di Merka, nen di ninhun país. Ago bo ki toma AstraZeneca, si algen ta tudu dia ta txoma-m ku medu, N fla, no, bo ka ten ki ten medu. Abo dja sta dja. Me, abo ku medu bu ta móre, sen medu bu ta móre. Nton, pa ki bu fika ku medu? Luta pa nhos sabe kuzê ki é soluson des prubléma. Guvernu ten ki traze soluson. El ta traze venenu, el ka ta traze soluson. É kel-li. Ulisses Correia Silva é disgrasa di povu di Cabo Verde. Thank you, thank you. Muito boa noite, muito boa tarde. Nhas pésame pa família mais uma vez. É ka só Romeu ki sa ben morre, não. N ka kre, N ka kre bai fundo na família pa ka magua família, ma família sa ta ben morre. Pamodi AstraZeneca sta lansadu. Nhos diskulpa-m, pa mi di meu mé sta morre. Nhas família mé sta morre. Di nhos é ka só Romeu não, sta más, sta más pa kaminhu. Porque AstraZeneca mata. Ulisses Correia Silva mata. Thank you, thank you, Deus ku nos. Força a vida. Nu luta pa vida. Porque Ulisses Correia Silva é um prejuízo na famílias di povo di Cabo Verde. Thank you, thank you. Nhos compartilha pa tudo canto. Thank you, thank you.